Hutambulu, keluarga besar Samosir Sarsona Hasibuan. Jadi di hita di na mardongan tubu pinompar ni ompunta Toha Samosir, ala atas nama ni punguan do hita dison laho pasahathon songon selamat berbahagia tu inanta. Ia hami do partingkian saotik sian hamu mewakili boru dohot berena. Boru dohot bere, sada ma sian hamuna perwakilan. Di dia hamuna? Jadi boha hita? Angka boru na matua, bere na matua. Muse do hamu. Ai songon na tua do. Wah, sisada tandok ma hita, sisada tandok. Oke, terima kasih. Mauliate. Mauliate ma di Amanta na martua Debata. Di ari na uli, di ari na lehet, di partangkok ni mata ni ari. Di na ro manguduthon hita nangkin, i ma hulahula nami naposo tu joro ni Amanta na martua Debata. Na manjalo pasupasu pardongan saripeon sian naposona i. Molo sian hami boru dohot bere, dohonon nami na parjolo bahasa Inggrisna, profesia. Selamat berbahagia. Langsung udutanku muse, kebetulan ada nomor sian Inggris khusus tu hulahulangku naposo. Bahasa Inggris juga baku. Nah, and then maybe today is good, tomorrow is the last. Artianna, nga denggan sadari on, sai dumenggan ma tu ari na mangihut. Kamu pas na hudok na laengku. Alai ibarat itu Debata. Jadi mauliate ma, lumobi ma di hamu lae nami, inang nami. Ibarat hami nangkin, tung mansai las roha nami, na mangudurhon hamu tu joro ni huria. Dung i taripar muse di joro. Ibarat inang nami nangkin, dilangkon si Sari, cantik. Cantik, ya. Semangat ma hamu lae, on ma pamuhai ni angka na uli, pamuhai ni na denggan. Sihahaan di hata-hata ni keluarga di ma binaso hita. Molo hami ndang hatompasan roha nami. Alai hata semangat do hita baenon nami. Anggiat do boi di hari on tong na manguduthon na tong taruli pasupasu, songon na hupinalum di bagas partingkian on. Lumobi ma tu hami nang boru nang bere, ala na adong di hami angka denggan, naung hampir mendekati, asa tung anggiat tolu, di tolu balik nang tandingan marhite on tangiangmu, taruli pasupasu angka pahompu nang angka beremu. Sejolo ni ari, songon na hupinalum di bagas partingkian on. Songon i ma hata ni hutang pasahat hami sian boru nang dohot beremu di tonga-tonga ni keluarga. Selamat berbahagia. Mauliate. Parjolo sahali mauliate hami tu Amanta na martua Debata. Asi dohot holongna na mangalean hahipason, tarlumobi ma di hita di hamu di partingkian on, suang songon i ma di apala di hamuna hasuhuton bolon. Di ari sadari on, di ari las ni rohanta, sude hita marlas ni roha, tarlumobi ma i punguan ni pinompar ni ompunta Toga Samosir, boru dohot berena na adong di sekota Madya Batam. I ma di siala ni i anakhonta na manjalo pasupasu parhorasan marhite naposona nangkin di bagas joro ni Tuhanta i. Jadi on ma hita di punguanta na sisada anak sisada boru do hita. Di bagasan di partingkian on na ro hami na laho mangurupi manang mangumpali hamu dongan tubu nami apala di bagasan partingkian on. Di hamu ianakhon nami di bagasan tingki on, mungkin molo hamuna ndang dison maringanan di luat na asing do. On ma saluhutna di angka na tuatuamu, angka namborum, sude dison do ro. On ma punguanta na adong di Kota Batam. Sai anggiat ma tong tu ari na mangihut keluarga na berbahagia ma hamu anakhon nami, barita gabe, barita las ni roha, sibegeon nami sian hami angka sinatorusmuna na adong antong di tano parserahan on. Nang di dia pe hamuna maringanan, anggiat Tuhan ma na mandongani hamuna di gulmit ni ngolumuna, tarlumobi ma di na mangalului di angka na hombar di parngoluonmuna siganup ari. Laos parjumpangkon ma muse angka na sinangkap ni rohamuna di anakhon nami. Suang songon i ma nang di hamuna hasuhuton bolon. Dison ompung, na hupaihut-ihut nian, hubereng sian na mamulai hita di na mangarang-arangi ulaon on, ra anggo sibana ho bingung do, jala didok ho lomos do. Alai asi ni roha, tung pe marhite cuaca lambok, angka on do lambok ni roha i, lambok ni pasupasu i marhite angka hulahulanta, nunga hita angka na mardongan tubu. Jadi on pe pas roha nami antong, nunga sahat be ianakhonta sihahaan on, naung mambuka keluarga hatuari na mangihut di hamuna keluarga ni ompung nami. Hasuhuton bolon, sian ma di hamuna hahipason, tarlumobi ma muse nang angka ganjang ni umur tu ari na mangihut on. Godang dope angka ianakhonta na mangihut muse, asa anggiat muse boi hita sada di hita di angka na marhaha maranggi, tarlumobi ma nang di angka na marhulahula. Asa dohonon ma songon hata ni situatua na mandok: Andor hatiti ninna tu huta ni horbo, andor hatiti tano ni lombu. Baen saur matua ma hamu on, sahat tu na paihutihut pahompu. Jadi on pe di bagasan tingki on naeng ro ma hami, dalan nai na manumpangi di hita na marpunguan. Asi ma roha ni Tuhan. Anggiat ma tong ditambai di hamuna angka pasupasu muse tu na mangihut. Jadi on pe amang pande nami, nian nami sian Samosir, alai marpangidoan do angka boru ni raja inna. Tarsongon dia, pariban dari Jakarta inna, songon dia. Pariban dari Jakarta.